Ezme siyare li Qamişlo ne tebîî ye. Siyare bûne bi hezara rê nemaye. Şare ame ev şer agem tê de mewqif tê çêbû. Piştî ki mewqif çêbû ezme gelkî mezin çêbû. Û a didwa mîtorê git Qamişlo de girê seh nameşin bilekis. Ana tu berê te bi quble dê ew bakur dê tê. Tu bi quble dê tu bi bakur dê quble tê. Em motora em xwar in. Te nas kir. Û va mewaqifê ku çêbûn siyara li pişt wan disekinin rê qut dibe. Ektir şî nisba siyarat Qamişê dipir çêbû. Adet sikanê Qamişo deh derbar Qamişo çêbûyî. Nema nema têra Qamişo dike. Şari'ê me nemo heye in ji vê ji vê vê kesafeta kimiya siyara re. Te nas kir. Û a duwa ev mewaqifê ku hatin çêbûn, ev mewqifê ku neh çêbûn. Wek vê mewqifê park ana ev na çêbûn, siyareyê jî li pişt sekinin. Wextê li pişt mewqif jî sekine şare xwe dibîn. Dewsa siyarekê namîn. Eva hûn dibînin, va hûn sewirînin, hûn dibînin. Cey nemaye axir Qamişlê. Em çi bikin, çi nebikin, em dibêjin tîcahê manî em bê helekê ji me deyn û mesela va motora helkê em dixwazin. Motor bizzat em helekê ji motora dixwazin. Bere qanûn ser wa bitebiqe weke me nîzamî bimeşin. Îtîcahatê memnû nemeşin. Em dirin em pêş de û paş diwecê me tê nexî. Vê vê em vêna eya ehem jî em ser rikizîn. Em cihatê manî dixwazin ku li ser vê bisekin vê mewqifê mewaqifê park siyare li pişt wan nesekin û mesela motora helkê têxinê de. Ji bi nisbê siyarê medenî rê umûmî re bûne mişkile. Yanî tîcahat jer tine li kê siyara kê xe xwediyê siyarê aîle siyara te sekinî be lê dixe te aîle. Em mane mane heyirî yanî vê karî de. Ket Qamişlo de bi rastî gelek seyare pir bûne û gelekî jî em dibêjin ke seyare ma piçikekî yanî em dadikevin şixul em dadikevin ke şixulê xwe yanî nîv saet xwe ji me re divê heta ke em bigên vê dekê ke bi xwe deh deqeyî tişek jê navêt ke bi xwe deh deqeyî bes ke Seyare gelekî pir bûne di beled de ke di mentiqa Qamişlo de gelekî pir bûne. Em bi hêvî ne ji hevala piçkekî alîkariyê bike bi me re û ji bo seyara jî bi rastî yanî gelekî pir bûye di beled de. Yanî divê karîkê jêr bibîn tiştekî jêr bibîn ke alîkariyê bi milet re bikin, alîkariyê bi vî wezî bikin. Yanî însan dadikeve şixulê xwe. Yanî mesela wek seyara tê îsafê. Mesela wek seyaratê isafê gisaf tê, gisaf tê, rê jêr ve nakin. Rê jêr ve nakin. Helekê dî jêr bibînin, ge rê fire bikin, ge terîqakê dî jêr bibînin, ge şarana dî jêr bibînin, yani ge piçkekî hema hema rê vekin yani. Ew seyara piçkekî kêm bikin. Tiştekî wilo hema ge ev tiştî alîkariyê ge milet re bikin gelekî baş. Ji bo ezma siyara walla yanî ne sûcê trafîkê yê siyare pir in û milet pir bûye û yanî piskelêt pir in, motor pir in, hemû tişt pir bûye yanî ne sûcê trafîkê yê. Meselen em dixwazin helkê jêr bikin helik û meselen ev ev ezme nemîne xwe dibe bi kêm bij bajêr. Walla em dixwazin helkê ji vê ezmêr bikin û em ji vî wedayî xelas bin yanî wallahî em digên sûkê em gilkê ezmê bi xwedê û em kengî derkevin ji vê sûkê. Nik mev neman. Wallahî nigê me rehnê me nik mev neman. Ezma ezma ku çê dibe viyan divê de li sûka merkezî bi îtîbar ez şofêrê teksî im. Bi çikek îndibat lazim e. Îndibat lazim e ji aliyê milet, ji aliyê xwediyê ereba, ji aliyê siyara nû îltîzam bibin bi qewanînê sêr, îltîzam bibin bi mûçat, medenî îltîzam bibe bi sekinandina siyara. Em hêvîn û temenî dikin û ew jî alîkariyê me re bikin ji aliyê trafîkê çi siyarê golo muxalefe siyara ku mewcûd be ne ciyê wê be muxalefa ku hebe ew meselen înzarekê bidin wa ji bo xatirê golo eşqak ezma kil sûka me çênebe û sûka me gelkî baş be xweş be ku ezme tune bin. انا كمواطن يعني شلون تقول لك السير فرد مره فرد مره يعني شلون تقول لك يعني شلون لازم اسلك طرقات يعني لازم مثلا اذا تطلع السوق مثلا لازم الف لشارع الدكاتره مثلا اذا رحت على الدكتور لازم الف السيفان كلياته لحتى اوصل عند الدكتور اللي بدي وغير هيك يعني عم افوت بالسوق مثلا موعدي للساعه الساعه 11 لازم لما اخلص من السوق كلياته وازمه السوق لازم تصير الساعه 12 يعني اكثر من مره صار معي هالموقف يعني لازم شلون تقول لك يحلون هالمشكله يعني عم نفوت بازمه مثلا اذا اكون بميتور او هاي يعني ينضرب مثلا انضرب سياره او هاي ينحط الحق علي هاي ازمه سير يعني ما يمشي حالها هيك يعني طريق فاتحين طريقين يعني لازم ما تصير هالازمه كلياتها هالطريقين لازم يستوعبون انه يعني السياره عم تيجي معاكسه بنص الطريق وشي في سياره عم تجي نظامي وفي وحده عم تطلع يعني ازمه ازمه صار وغير عم يوقف على طريق اليمين وغير عم يوقف بنص الشارع يعني ما يصير لازم يعالجون هالشيء بالمية مية لازم يعالجوه الجهات المعنيه انه لازم يعني لازم يعالجون هالشيء يعني ازمه سير واسمه يعني هلا بدك لما تطلع من السوق او كان معك مريض مثلا او شيء يعني ما تطلع من هالازمه اذا ما يموت معك بين ايدك زي ما راح يعرفون هالشيء هن قاعدين بالترافيك وهن ما يعرفون هالشيء بنوب بنوب هذا رح صافف موتوره بالشارع هذا صافف سيارته بالشارع ما يمشي حالك يعني الشعب شلون تقول لك بلكي مثلا سياره كان فيها اسعاف مثلا اسعاف مثلا يعني لو واحد حاله ماديه ما صايره معه او حاله اضراريه او صاير معه مشكله بالبيت لحتى ما يخلص السوق يكون طرف ايش صار فيه يعني يكون خلصت المشكله وخالص زي يعني لازم يعالجون هالشيء ايش قد ما راح يضل على هالشيء راح يسوء اسوء البلد يعني راح يسوء راح يسوء اكثر من مره يعني انا طلعت من البيت وسويت كمان يعني ضليت ايش قدي على الطريق وما وصلت يعني هلا عم اطلع من سبع بحرات وعم اجي لهون يعني عم اضل اكثر من نص ساعه. بالنسبه للسير السيارات كثيره صايره بالمحافظه تعرف انت يعني صاير يعني تقريبا تقول بكل شارع اذا في 10 مواطنين في 20 سياره من الطبيعي بده يصير ازمه سير طبعا نحن نشكل معنيين ما نقول انه في اهمال لا لكن ضغط ونتمنى انه يتجاوزوا هالامور هذه يكون في تحسن بحركه السير اكثر في احيانا تصير شغلات اسعافيه بيكون مريض بده يطلع بعكس السير معلش اعمل لك شغله لهالامر هذا مثلا الموظف هذا مختص بهالامر هذا انه اخي هالخط هذا يعتبر اسعافي لاي مشفى قريب ما في اي مشكله وتعرف انت الطرق كمان بدها تضبيط طبعا مو على الدور هذا من الدور القديم ما كان يعمل شيء لهالمحافظه فاتمنى المستلمين هلا حاليا يظبطوا الوضع احسن من هيك بشكل عام عم بتاثر لانه ضغط يعني يوم انت هلا انت معك حاله اسعافيه بدك تطلع عكس السير ما فينك السير اللي جاي ما يعطيك مجال ليش عم اقول لك لو يخصصوا الشارع هذا خاص بالاسعاف بس يعني غير الاسعاف ما يطلع فيه حتى لو طلع عكس السير بيفضوا له محل بيفضوا له السيارات انه على جنب على اليمين على اليمين على اليمين بيتم مكمل المده المريض على المشفى بيلحقوا لانه شغله المرض ثواني هي والله اول شيء الله يعطيهم العافيه ما عم بيقصروا هم لكن بدها شوي شغل مثل ما قال اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين ايه بدهم شوي يعني يشدوا الهمه اكثر هم ما عم يقصروا لكن في شيء اسمه اجتهاد شخصي يا اخي ما في مانع يعني اليوم انا كشرطي مرور اجتني حاله اسعافيه افضي سير واطلع السياره حتى لو خالفت بعض الشغله انسانيه قدام القانون ما في اي مشكله. Destpêkê em spasiya we dikin ser vê derfetê Oda Trafîka Qamişlo. Em wek Rêveberiya Qamişlo em spasiya we dikin ser vê derfetê çend xala hene em ê ji we re zelal bikin ji we re ji ajokara re ji xelkê me yê bajar re xelkê bajarê Qamişlo. Bi rastî ev qerbalexa trafîkê û hatûçûnê li nava bajar gelek sedemê wî ne hene. Sedema wê serekî Hejmara seyara ye. Hejmara seyara bi zêde zêde derbasî bajar bûne. Yanî heykeliya bajar, tenzîma wê na, textîta wê na nehatiye avakirin yan textîtkirin ku vê hejmara mezin ji seyara bihewênî. Ev sedema herî esasî ye ji qirbalixa trafîkê li nava bajar. Ya di duwa jî teqeyûda ajokara bi qewanîna, bi trafîkê, bi telîmatê trafîkê, Bi irşadatê endama yanî endamê trafîkê eziyetê dikişên bi rastî xasa li nava bajar. Yanî yek seyare, du seyare, sê seyare teqeyûdê nekin di nava bajar de esasen kolan neybe tengin. Yek seyare, du seyare teqeyûdê nekin qerbalaxeke ecêb çêdibî. Em bi hêvî ne ajokar berî heme tiştî ajokar teqeyûdê bikin bi telîmatê trafîkê. Telîmatê trafîkê, endamê trafîkê nava bajar de, di nava sûkê de. Û sebeba dîtir jî ya qerbalixa trafîkê li nava bajar çend wext hene di nava di nava rojê de yanî weke sibihê sibihê çûn û hatina xelkê zêde dibê, di nîrwa de çûn û hatina xelkê zêde dibê. Çî dî ji te re bêjim garac pûyst in. Yanî bajar garaj yêr lazim in bi rastî. Niha çend garacê me hazir bûne. Bi şarederiya Qamişlo re mewleke me hewl dida em hazir bikin û hazir bûne. Sê garac hazir bûne û yek du dî jî gereke hazir bibin. Û mewqifê seyara jî çêbûye di nava bajar de. Yanî bi rengekî gelekî xweşik têne sefandin û em hewlên qedayê ser vê mesela qerebalixê bikin. Lê dîsa sebeba raîsî dîsa em dibêjin bajar kolanê bajar biçûk in. Textîta bajar nehatiye avakirin, hazirkirin. Govî hejmarê mezin ji va ereba bihewîn. Ekîd asarê wê nehane yanî niha ev qerebalixa di nava bajar de çêdibê di duwêj sera derdikevê exlebê serê me ji xwe ser mazotê ne. Sihiyen yanî gelek nexweş hene bi hawar ke belkî nikaribin werin nav bazara Qamişlo, nav sûka Qamişlo ji ber ezma va seyara ev yek. Ya di duwa ekîd tesîrayê ser bîa jî heye. Ne ixtisasê me ye bes tiştekî xuyayî ye tesîrayê ekîd ser bîa jî heye. Weke min ji te re gotî du wext hene di rojê de. Wextê destpêka dewama mozifa û xwendekara. Wextê diçine dibistanê yan diçine ser dewama xwe yê mozif sibihê û wextê derketina wan jî nîro de. Yanî bi rastî ezmeke ecêb çêdibê, qirbalixeke ecêb çêdibê. Ew jî ne yanî ne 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 nû destê kesî ye, cibarî çêdibê. Bajar biçûk e, seyare zêde ne, çûn û hatin zêde ye. Ededê jimara tilaba jî gelek e, jimara mozifa jî gelek e. Yanî sibê ji heşt heft û nîv heta heşt heşt û nîv û nîrwa jî ji 12 û nîv heta yek yek û nîv qirbalixeke zêde zêde çêdibê di nava bajar de. Em nikarin bêjin su'u textît bes bajar wilo hatiye xetandin yanî bajar wilo hatiye avakirin kevn e. Emrê vî bajarê belkî sed sal heye. Roja hatiye avakirin hesab nebûye ev hijmara mezin ji va seyara derbasî vî bajarî bibê. Yanî belkî ev bajar hatiye xetandin di wextekî de heta nêz û deberiya çend sala 2000 3000 seyara vî bajarî nebûn. Çi bi bajar çi bi gundewarê dora bajar. Lê niha gihaya Bi ededekî gelekî mezin ji seyara. Ne hazir e, bajar ne hazir bû ji vî tiştî re. Ev çend sal e, yanî sal çiqas sal pêş de diçe bêhtir hejmara seyara zêde dibe, bêhtir qerbaleq çêdibe. Em nabê so textît, bes bajar avakirina textîtayê nav wilo bû. Em gelekî hewl didin ku em vê qerbaleqê kêm bikin nava bajar de. Yek jê dewriyatê xwe em zêde dikin nava bajar de. Endama em zêde dikin ser çend nuqtê sereke hene di nava bajar de, di nava sûkê de. Wekî dîtir jî em hewl didin bi şaredariyê re em garaca zêde bikin, mewqifê seyara zêde bikin, mewaqifê am û em bi hêvîdar in ji miletê xwe jî yanî ji xelkê Qamişlo mesela yanî çûn û hatina nava bajar bi nava sûkê yanî tiştekî biçûk e tênê her yek bi seyara xwe xas tê, her yek bi seyara xwe malê tê. Basê me hene, basê gel hene, servîs hene yanî karê wan bi kar bênê gelekî ji qerebalixê jî kêm dikin nava bajar de. Şer got ya herî esasî em niha hewl didin bi şaredariya Qamişlo re garacat werin avakirin.